Eile 4-2 võit ja vist palju emotsioone ja eilsesse mängu. Täna tundub, et Moldova tuli sellise positiivse tuhiga kohe peale alguses, kohe kiired väravad ja Eesti kas ei olnud valmis või see nädalane treeninglaager, eilne mäng veel ja kõik oli jalgades peas? Ja terve nädala tegime kõva tööd. Teisipäeval, kolmapäeval oli kaks treeni, neljapäeval reedel üks treeni, laupäeval mäng. Ma arvan, et mängijad ei ole harjunud nii palju trenni tegema. Päris palju jäi ka eilsesse mängu, palju emotsioone, palju jõudu. Ja kui sa oled väsinud, siis pea natukene töötab ka teisiti. Nii-öelda signaal ajust jalgadesse läheb natukene kauem. Ja mängu algus ka ei läinud väga hästi, väga kiiresti jäime kaotusseisu. Ja oli raske ja selles mõttes. Ja. Kui midagi positiivset kaasa võtta, siis väravaht sai natukene noor väravaht mänguajaga lõpus ja ka noored mängijad leid väravad. Et mida veel võtta kaasa siit positiivset? Ja, positiivne on see, et noored mängijad leid väravad ja positiivne on ka see, et selle mängu põhjal me võime edasi valmistuda valikmängudeks, mis on aprillis. Teeme analüüsi, arutame ja pärast juba edastame mängijatele oma mõtted, et aprillis olla valmis ja ikkagi jah, seal valikmängus enam vähem võrdset Moldova reitingult on muidugi jah, peaaegu kaks korda kõrgem kui meie, aga ikkagi on väga hea mäng, mõlemad mängud väga hea meie jaoks, esimene mäng läks nii, teine mäng läks naad, see on sport, see on futsal ja aprilliks ma arvan, et me oleme veel rohkem valmis. Kui sellest nädalast, mida kaasa võtta, mida see nädal teile näitas kui treenerile? No, meil treenerite tiimil, peatreeneril on ka plaan. Mulle meeldis näiteks, et mänguelised koosolekud, kuidas üles ehitatud. Ja ma arvan, see mängijatele natukene ka rohkem jääb meelde see viis, kuidas presenteeritakse, kuidas informatsiooni edastatakse lihtsast algusest. Lihtsalt asjad, me täna isegi mängulisel koosolekul mängijad tegid ettepaneku, aga äkki mängime nii mõnes olukorras ja jõudsime järjelduseni, et noh, see on tõesti, me võime niimoodi mängida, aga ehitame järgult oma mängu ja jõuame selle lahenduseni, nagu mängijad pakkusid natukene hiljem. Ja hea see, et jah, loogiliselt see ettevalmistus läheb. Piisab sellest, et märtsis on veel lühike laager ja siis tuleb peale või peaks tegelikult veel natukene rohkem kokku saama? Kunagi ei piisa. Kunagi sul on kaks laagrit, kolm laagrit, neli laagrit, ikka on aega on vähe. Aga tegelikult ka vähe. See on spordis, noh, saal jalgpallis nii palju komponente, mida on vaja treenida, siis sa isegi suured võistkonnad, neil on ka alati vähe. Uued mängijad tulevad, ma veel ei tea ju, mis seis mängijatega on aprillis, kas võib-olla uued mängijad tulevad. Elus võib juhtuda veel aprillini poolteist kuud peaaegu päris palju, aga loodetavasti saame ikkagi korraliku koosseisu ja see informatsioon, mis me saime juba kahe. No, detsembris ei olnud laagrit, detsembris oli pigem turniir, praegu oli laager. Ja järgmiseks märtsil saame veel järgmised komponente treenida ja jällegi aprilliks loodetavasti oleme parimas vormis. Ja viimane küsimus, vastas oli hea tasemel ka meeskond, eriti Eesti jaoks mõttes, et mida võiks need mängijad, meie Eesti mängijad, ka noormängijad vaadata, millele tähelepanu pöörata, millega meid üle mängiti, et eriti see esimene nelik neil, nad on pikalt kokku mänginud, et mis on need nüansid, millele võiks tähelepanu pöörata? Pigem jah, ma lähtuks, kuna ütleme, Moldova on natuke, reitingul ka parem, ja mis meil üle jääb? Kaitsetöö ja füüsiline ettevalmistus. Siin me peame ikkagi juurde panema natukene, et me jõuaksime koos nendega. Neil vaatamata vanusele, neil on kiired jalad ja on näha, et tehniliselt väga hästi ettevalmistatud ja selles, ma arvan, komponentides tuleb meil juurde panna.
et see saali jalgpall on kiire mõtlemine, kiire liikumine, kiire ja hea tehniline, et seda kiirust, kogu kiirust on vaja juurde panna. Ja saali jalgpall on lühikese aja jooksul on vaja võtta, kiiresti on otsuse vaja vastu võtta. See ongi mäng ja selles ongi vaja juurde panna. Aga aitäh ja jõudu teile!